Alah daya, PA nyoe beuhanco, jikeuneuk peutalo ngon jibloe biek tan seutia. Nyang mantong na sajan sabe saboh bék lé cibre, tameusaboh até tameujeuet-jeuet ngon syedara, ngon tajaga lidah musoh jua jeuet tueng até. Meunyoe brok bak lidah dak saboh yah jeuet keu pake. Allah neupeumeunang. Mana malu? Allah neupeumeunang. Allah neupeumeunang. Allah neupeumeunang. Allah neupeumeunang. Allah neupeumeunang. Tiga teuk mandum-mandum. Ubé nyang jak keunoe wajéb kheun. Allah neupeumeunang, Allah neupeumeunang, Allah neupeumeunang, Peureté Aceh neupeumeunang. Allah neupeumeunang, Allah neupeumeunang, Allah neupeumeunang, caleg PA mandum meunang. Lumboi tujoh. Lumboi tujoh meunang. Lôn peugah bacut. Lumboi tujoh meunang. Amanah Walid, geuyue peugah droe bacut. Lôn ka geuusung rot Partai Aceh untuk DPRA. Harapan geutanyoe bandum nyang geupeu ilong nakeuh lé bansa-bansa droe nyang na lam peuet boh keucamatan, khusus jih dan umum jih untuk Aceh Utara seluruh jih. Insya Allah, deungon le meunang Partai Aceh, insya Allah geutanyoe akan meutamah lom dana otsus untuk masa nyang akan ukeue nyoe, karena 2027 dana otsus akan habéh. Meunyoe niet kursi PA kali nyan cit ta-eu sigoe, na insinyur atau profesor laén nyang ék puwoe dana otsus. Nyang ka lheueh geutanyoe puwoe karena na prang raya. Dana otsus nyoe dana ipeugöt ubena pembangunan nyang na di Aceh. Infra ureuëng jisudutkan geutanyoe GAM uroe nyoe, tapi luar biasa jasa geutanyoe mandum nyang ka tapuwoe keunoe u Aceh.